Абилимпикс чемпионат тазалык дене эмганен вияҥше-влаклан профессийыште шке кӱкшытым пеҥгыдемдаш полша. Тений тудо визымше гана эрта. Шке профессионал мастарлыкыштым студент да опытан специалист-влак ончыктат. Теве, мутлан, йолчиемым ачалыше мастар-влак коклаште ӱдыр-влакат, рвезе-влакат шке таҥасымашке ушненыт. Ик площадкыште икмыняр еҥ. Конкурсышто налме шинчымаш нунылан паша верым кычалме годым пайдале лийшаш. Мен ямдылалме кеҥежым йолчиемым распорядлыме да монь. Вот. Вара профилактикым ыштыме. Манын ти паша кӱлеш, умбакыже ти йолчиемым ачалаш тӱҥалам. Йолчиемым ачалыше-влак чемпионатыште молнийым вашталтат, йолчиемын профилактикыжым ыштат, тыгак лӱдыкшыдымылык техникылан тӱткыш ойыралтеш. Абилимпикс чемпионат тений 14 компетенций дене эрта. Ургызо, пушеҥге гыч пӱчкедыше да молат шке профессионал мастарлыкыштым аклат. Тений кум у виктыш пурталтын: тиде флористика, столяр паша, тыгак документ да архив дене пашам ыштымаш. Абилимпикс тазалык дене эмганен вияҥше-влакын профессионал мастарлыкыштым аклыше чемпионат. Тудо пашаче профессийын кӱлешлыкым ончыкташ да еҥ-влакым пашазе профессийышке ушнаш кумылаҥдышаш.